Ini apa main panjang-panjangan, merdu-merduan apa? Ini dia berarti kan inovatif untuk orang-orang yang menyalurkan bakatnya. Iya, gini emang ada ya bakat kentut? Kan mungkin yang merdu atau apa. Ada lomba kentut yang mana mereka mencari kontestan dengan suara kentut paling merdu, paling panjang dan paling keras. Waduh, luar biasa. Udah merdu panjang, power gede. Kira-kira gimana tuh ya? Gue gak tahu. Soalnya gue mikir kayak gini.